omladine dom, ako ne dođeš udarit će te grom. Few reasons why i violent chapter, repujem ko profi, brate, nikad ko amater. I kada kažem hell yeah, motherfucker, znači da će doći sale reda za cobrani mlata. I nemoj slučajno da zakukati mak mama ako ne dođeš na rep od Smoky Martinana. Malo zatrokiram, al kakav brate problem, uvek Kek MC-a pošaljem po vode. Kek MC-a hteo da kažem fejka, rime brate teku kao da je neka reka. Ja sam rima brate pun kao leka apoteka, u domu omladine nemoj slučajno da čekaš, jer ko čeka taj ne dočeka, zato dođi. Ako imaš nešto protiv, bolje prođi. Tada bit će brate mnogo dobre žurka, nadam se da neće da dođe neka turka. Pan, što je brate znači ženski pandur, ja sam brate Smoky, u kraju sam gangur. I sad imam šlem od mnogo sranja, brate pozdravite brata Mardeljana, zato što sam danas, čista mi je glava, ne znam šta ću dalje sa vama.